Prezidente Repúblika fó pose ba eis-governante Ivo Valente, hodi asume knaar nu'udar embaixadór Timor-Leste ba Angola. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, sesta ne'e, fó pose ba embaixadór foun Timor-Leste ba Repúblika Angola, Ivo Jorge Valente, hodi troka embaixadór Francisco Branco. Embaixadór Ivo Valente hato'o nia agradesimentu ba xefe Estadu no mós xefe governu, tanba fó ona konfiansa ba nia hodi reprezenta Estadu Timor-Leste iha Angola. Diplomata timoroan ne'e promete durante nia misaun sei kria kooperasaun oioin ho Estadu Repúblika Angola, no mós hametin liután kooperasaun ne'ebé mak iha ona. Ita hotu-hotu hatene, Timor-Leste iha istória ho Angola, liuliu ho país CPLP sira, tempu naruk. Angola nu'udar país ida ne'ebé mak sempre suporta Timor-Leste dezde uluk, dezde tempu luta, i to'o ohin loron kontinua fó apoiu ba Timor-Leste. No entantu, saida mak ita presiza halo, com certeza, ha'u-nia servisu atu reprezenta Timor-Leste iha Angola, ho imi-nia apoiu hotu, ho governu Timor-Leste nia apoiu, ho señór prezidente nia apoiu, ita haree poténsias, ka setores potensiais ne'ebé mak ita bele kolabora, koopera ba oin. Ita iha lasu istóriku metin tebetebes ho país CPLP sira, liuliu ho Angola, i setores sira ne'ebé maka potensiál atu bele kolabora, ita haree katak países rua, Timor-Leste ho Angola, iha poténsia mina-rai, petróleu, iha mós poténsia sira seluk, kooperasaun sira ne'ebé ita bele loke ho hahú. Agora, depende mós ita-nia kapasidade atu absorve, atu simu, ou atu hala'o esforsu sira ne'ebé maka embaixada ou embaixadór sei halo. Ivo Jorge Valente mós afirma hetan orientasaun husi Prezidente Repúblika atu asume kargu ho responsabilidade no di'ak. Señór Prezidente husu para servisu didi'ak, atu esforsa oinsá hametin i hametin kooperasaun ho Angola. Nune'e mós señór Prezidente hanoin katak dala ruma sei iha planu ba vizita Angola. Entaun, ha'u nu'udar reprezentante iha ne'ebá tenke prepara buat lubuk ida, prepara asuntus diplomátikus, et cetera. Ami diskusaun balu sei barak, ha'u sei presiza diskute nafatin ho Exelénsia Señór Prezidente, com certeza hamutuk mós ho Señór Primeiru-Ministru ou ministru sira ne'ebé maka relevantes ba servisu iha Angola. Antes ne'e, atuál embaixadór Timor-Leste ba Angola ne'e asume ona kargu nu'udar Vise-Ministru Justisa husi tinan 2010 to'o 2015, no mós asume kargu Ministru Justisa husi tinan 2015 to'o 2017. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.